Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсемпе тата Ҫамрӑксен хули форум эксперчӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе курнӑҫиччен хӑнасем Ҫамрӑксен хули форума хутшӑннӑ. Яш-кӗрӗмпе тӗл пулса ҫавра сӗтелсем, тренингсем, семинарсем, ӑсталӑх класӗсем ирттернӗ. Ҫамрӑксене вӗренме тата ӗҫлеме майсем туса памалла. Ку енпе республикӑра аван ӗҫлеҫҫӗ, палӑртрӗҫ Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрассине каларӗ.